Муома улууһугар оҕону айылҕа тулалыыр эйгэтигэр чугас буолар гына иитии улаханнык ирдэнэр. Маныаха бу күннэргэ Николай Брызгалов аатынан агрооскуолаҕа научнай-практическай конференция буолла. Сиһилии кэлэр сюжекка. Хотугу сиргэ агрооскуоланы маҥнайгыннан үлэлэппит, оҕону үлэннэн иитэр туһатын дьыаланнан көрдөрбүт киһинэн улаханнык убаастыыр учууталбыт Николай Алексеевич Брызгалов этэ. Мин Николай Алексеевич салайбыт оскуолатыгар кини олохтообут үгэстэрин өссө салгыы сайыннаран, өссө үрдүк ситиһиилэнэн иһэллэригэр баҕарабын. Николай Алексеевич аатын сүгэр агрооскуола кини юбилейыгар анаан бэрт сэргэх тэрээһини ыытта. Дьиҥинэн улахан үлэни ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Уонна географиятын эттэххэ, бу Муома оройуонуттан оскуола иһин кэлэ сатаатылар. Уонна заочнай докладтар бааллар, Хаҥалас улууһуттан кэллилэр, онно Тулагыттан иин кэлэ сатаатылар. Научнай-практическай конференцияҕа кыттыбыт оҕолор уустук проблемалары ырыппыттар. Мин докладым аата сравнительная характеристика жира лошадей села Уколнольбит Момского района в зависимости от кормов в местах Тебневки. Ол эбэтэр чыбааҕалаах жираһа туох оранжевай өҥнөөх. Ону буоллаҕына тоҕо онтон оннук өҥнөөҕүй диэн быһаарбыппыт. Оҕолор үлэлэрин Дьокуускайтан сылдьар ыалдьыппыт көрдө-иһиттэ, сорох оҕолор чинчийиилэрин бэккэ сэргээтэ. Мин бу орто дойду оскуолатын оҕолоруттан олох сөхтүм уонна биһирээтим. Учууталларын даҕаны кинилэр үлэлэрин да оҥорбуттар уонна кэпсиир даҕаны оҕолору. Үтүө киһи саҕалаабыт үлэтэ аны научнай төрүттэннэҕинэ, оҕо сиргэ-уокка чугас буолулааты төрүт сирин кыһалҕаларын кэнэҕэски быһаарыа. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.